Tanemmirt. Alors, ad uɣaleɣ ɣer Saɛid Kessas. Saɛid Kessas, xas ulamma tenniḍ-d akken nezga-d newwi-d awal ɣef les styles, le folk, le rock, le folklore, et cetera. Alors, kima ad nemmeslay ɣef les styles, d tamsalt nniḍen. Tenniḍ-d akken d tikkelt-a tdewwer-s aṭas ɣer tezlit tamḥaddit. Ass-agi tazlit tamḥaddit, tenniḍ-d belli ilaq tazlit tamḥaddit tewwiḍ-as-d aẓawan le rock. Akka? Est-ce que tzemreḍ ad ɣ-d-tecnuḍ akkagi s tgiṭart kan, xas ulamma ma d-nemmeslay ɣef le rock, laqen aṭas n ttawilat, mais tzemreḍ akka s tgiṭart, ɣef irebbi-k? Awen-d-awiɣ yiwet n tezlit, déjà, aql tizlit-nni ilaq ad d-ɛniɣ dayi, comme ur d-yeddi ara le guitariste-nni-inu, donc ad tt-id-qeṣreɣ kan akka. S tgiṭart. S tgiṭart kan, ih. D'accord. Yekker ccwal di tudrin. Yekker ccwal di tudrin, la qqaren yerwel uselway, wehmeɣ mi sliɣ teɣratin, qqaren-as merra wala d-yuɣal. Yekker ccwal di tudrin, slan yerwel uselway. Wehmeɣ mi sliɣ tiɣratin, qqaren-as merra ur d-yuɣal. Yekker ccwal di tudrin, slan yerwel uselway. Wehmeɣ mi sliɣ tiɣratin, qqaren-as merra ur d-yuɣal. Tuɣaḍ s imesdurar, d-yusan ad yerr ṭṭar, yeṭṭabernus deg zeggar. Tuɣaḍ s imesdurar, d-yusan ad yerr ṭṭar, yeṭṭabernus deg zeggar. Aql-aɣ deg durar nettmenṭar. Aql-aɣ deg durar nettmenṭar. Merci. Anya, tenniḍ belli tesɛiḍ juste yiwet n tezlit ad tt-tɣenniḍ, umbeɛd tesɛiḍ aḍebsi neɣ ala? Ala. Donc, mazal, dagi kan. Mačči tura ad xedmeɣ. S leɛqel, s leɛqel kan. S leɛqel, s leɛqel kan. Ah, rebḥa tafat.